Maya payabak po kay kayungan. Kambeda po din kay katampong pasariling kapag nasan kaniting misa, pakiyabetala ng po din makatuking intentions. Kapasalamatan na po din kay katapong sponsors, kaniting kadwang aldonin trido, king induning ngalanang gansao, di Sister Magdalena Alcantara, Sister Marisol Garcia, at Sister Catherine Soliman. Antimurin magpasalamat na po di Jose Pepe Hison, Chris at Rona Gomez. Para king aldodang kebaitan di Father Michael Ginto, Alma Paras, Alexa Hali Mendoza, Philip Reyes. Para king healing ng Father Lord Christopher Beltran at Conchita Guanzon. Para king alananggang kapainawaning kaladwa dari Domingo Senior, Benigno III, Crisanta, Jotina, Ruben, Teresita, Ana, Monica, Madison, Shana, Harley, Francisco, Pantaleon, Celia, Lucas, Consuelo, Leonor, Susita, at ding maldang kaladwaking purgatorio. Tara kataong po makiabing indalita mo muklat. Yuksan tinggang tanganan, maring bundok, ting daratang mamalita, ting kaligtasan. Yuksan tinggang tanganan, maring bundok, ting daratang mamalita, ting kaligtasan. Nakalaparing manenaya, king kaligtasan nakita na. Bulang maklak pilean pipi, kaluluwa lete. Balenin Diyos ikang magdala, king kaligtasan nakita na. King karelang kapanayan, kekang
balita king kaligtasan. Lumasan tingdong tangalan, karing mundo ing daratang mamalita king kaligtasan. Kilagining ipampo ng anak, ang po ng Banal na Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal na Espiritu, mantabay kay kaingan, At kaya ka antimo rin. maya payabak po kay kaingan, Maya payabak ko. anting mikakapatad, batang abebeng matampang ganap kaniting kapag masusyan, kay katalapang aminan at pagkalungkutan, di nga gawatang kasalanan, natanyaran pa mo yung lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikang darapat makapagmulala, king pamanatpad mo, king kaya kang kasunduan. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang ating upayang pakayap, king leproswan, at king sablang sakit, ning kaladwa at katawan. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang sasaw kaya kaming makatalastas, karing kautusan ning Ginoo. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo. At king pangapatawa, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king die, alangang Amen. manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, inubog mo kami king sarili mong wangis, ating anak mo, tinggap na yung kamatayan, para king kaya kaming kaligtasan. Sa pan mo king magbante, king pamanalangin, kilub ding sablang oras. Timawa kaya sana, king kasalanan, potang lakad mine, iting yato. At makapagtamasa kami king kapayapan, kambe mo, manggamang kapilan. Iting anadwan mi, king kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo, ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, at ng Banal na Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alangang Amen. Mangkiramdam tao po king amano ng Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning Henesis. Siyam yang pulot siya mabanwa, i Abram, inyang pepakit ya kaya, ing Ginoo. Nga na kaya, ako ing Diyos, amayupaya, mamintu ka kanako, at nibyebye kingalang dungis. Gawa kong kasunduan kaya ka, at emula abilang-bilang, ding maging lahi mo. Migsa kabya i Abram, migsalita ya pa king Diyos nga na. Oy ning kasunduan ko kaya ka, maging igpara ka ring da kalabansa. Era nakaausan pang Abram, nune Abraham, uling gewara kang igpa ring da kalabansa. Dinan da kang da kalalahi, maging bansala reti, at ating lunto ari karela. Tuparan ke iting kasunduan ko keka, at pati na karing maging lahi mo, king daratang nga panahon. Alayang kawakasan iting kasunduan. Maging Diyos mo ko, at maging Diyos da kamo naman, ding maging lahi asali si keka. Ibiya ko keka at karing lahi mong sasalisi, ing labwad, anong nuka manuknangan ngeni. Ing mabilog ng labwad ning Kanaan, bilang pibandyan mo, king kapilan paman, at ako maging Diyos dako. Nga na paning Diyos kang Abraham, tuparan me at ding maging lahi mo, iting kasunduan. Oy ning kasunduan, asukat yung tuparan. Ika at ding lahi mong lalaki, sukat lang magsirkumsisyon. Nga na pang sinabi ng Diyos kang Abraham, emo ni ausan pang Saray, ing asawa mo, ausan meng Sara,
manibat ngeni. Panwanan ke at dinanda kang anak kalalaki, king kapi may latana. Panwanan kya naman, maging indure ring bansa, at anting ari, maging ari, karing maging apuna. Migsa kabyoy Abraham king gabon, dapot mi pakayliya, at nga nang sinabi king lubna. Mi kaya nakyapawari ing lalaking dinalan na banwatwa, makapanganak pawari Sara, asyam ng pulong banwatwa, nga ng Abraham king Diyos, i-Ismael namo ing luguran yo, at gawan talapagmana ko. Pekibat ning Diyos, malyari, ibayit nening asawa mong Sara, inganak mong lalaki, at tausan meng Isaak, at makikasundo ko kaya, ang gaking alangangga, at karing lahi ng sali si kaya. Ibiya ko ingaduan mo para kang Ismael, panwanan ke, dinan king pibandyan, at paralakalan ko la ring lahi na. Maging tatare ring 12 prinsipi, at maging tatane ning meto nga bansang maragul. Dapot tuparan ke, kang Isaak, ing kasunduan ko. Ibayit ning Sara, inganak, king tutuking banwa. Inyang mayari ning may kipagsalita ing Diyos kang Abraham, likwane i Abraham. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Makanyanyang mipala ing tawong maminto king Ginoo. Makanyanyang may pala, in taong maminto king Ginoo. Mapalad na ring tawong maminto king Ginoo, at mabibiye tutupad karing kayang kautusan. Mga biyayan ka king bunga ning pipagalan mo, maging masaya ka at minawa kabiye. Makanyanyang may pala, in taong maminto king Ginoo. King pibale-bale mo, inke kang asawa, mangari king ubas sa mabunga, at makapadurot king kang dulang. Ding anak mo, mangari lang sa giwang o libong tanawan. Makanyanyang may pala, in taong maminto king Ginoo. Makanyanyang mipala ing tawong maminto king Ginoo. Ing Ginoo, bendisyonana ka sa manibat king Sion. Akit mo sanang minawa ing kabiyayan, king kekaban ning biye mo. Makanyanyang may pala, in taong maminto king Ginoo. Parangalan tayo poing maya pabalita. Saupan mo kung kakulang ayon dyan, ding kaya kang kautusan, at ding dapat mong pagmulalan, kakong pibule-bulayan. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka ante mo rin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Inyang kukulda siya kimbundok, i Jesus, tikyandering tutong da kalatao. Linapit siya kaya, ing meto nga leproso. Siniklaw siya king harapana, at nga na, Ginoo, nang buri mo, apakayap mo ko.
tigil ng Jesus, ing leproso, at nga na, buriku, kumayap ka. Ganita mo rin kinaiping lepra. Nga ng Jesus kaya, tandanan mo, mo sasabihan iti kenuman. Nune munta kang ni mo rin, king saserdoti, at ipresenta mo yung kaya kang sarili kaya. Kaya ba't idawan mo yung ayon na yutos ng Moises, bilang katunayan karing tao, king ika, mayap na ka. Ing mayap ng balita, ni kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Gandang morning. Kakaiba po itong ating narinig na pagbasa ngayon itong, sa gospel. No? Itong lumapit pong ketungin sa Panginoon. No? Kasi hindi tahasan o diretsang hiningi sa Panginoon ang kanyang request. Kumbaga parang mayroon pa siyang paligoy-ligoy. Kasi ang ito nga, no, dahil may ketong siya, nung magkita sila ng Panginoon, kagad daw siyang lumuhod sa harapan niya. No, tapos sinabi, Panginoon, kung gugustuhin mo, mapapagaling mo ko. No. Kasi bakit dinagdag pa niya yung gugustuhin mo? Bakit dinalang, Panginoon, pagalingin mo ko? Maawa ka sa akin. Pakayapan mo ko. Bakit dinagdag pa yung kung gugustuhin mo, mapapagaling mo ko? Dalawa raw po yung kahulugan ng pananampalataya. Dalawa ang kahulugan ng pananampalataya. Yung isa ay yung pananampalataya, tiwala na ibibigay ng Diyos ang ating mga kahilingan. Yan ang isang pananampalataya. Pero yung pangalawa, pananampalataya ay yung ibibigay ng Diyos lagi ang anumang makakabuti sa atin. Ibibigay ng Diyos ang laging makakabuti sa atin. Para bagang yung minsan sinabi ng Panginoon, ibibigay ba ng isang ama ang alakdan kung ito'y humingi ng itlog? Parang ganyan. Kahit kayo na napakasama, hindi niya man bibigay ang anumang makakasama sa mga anak niyo, kundi yung mabuti. So, kung ganun kayo, na ibibigay niyo laging mabuti sa anak niyo, higit lalo ang Diyos. So, ito isang uri ng pananampalataya na laging ibibigay ng Diyos ang anumang mabuti. At dito nga po sa ating ebanghelyo ngayon, yan ang ating nasisilayan sa taong ito. Matindi ang kanyang pananampalataya. Bakit? Kasi dito sinabi ng Panginoon, gusto ko gumaling ka. What if sinabi ng Panginoon, hindi yan ang plano ko para sa iyo. Hindi ka gagaling. Mayroon akong gustong ibang gawin sa iyo. Ano kayang mangyayari sa ketungin na to? Mawawala bang pananampalataya niya? Kakalas na ba siya sa Panginoon? Sa tono po nitong pangungusap nitong ketungin, hindi. Mananatili siya sa Panginoon. Kasi yung ginamit niyang kung gugustuhin mo, parang binibigyan niya ng kalayaan ng Panginoon kung anong magiging pasya niya para sa kanya. At kung ano man magiging pasya ng Panginoon, naniniwala at nagtitiwala itong mama, yun ang makakabuti para sa kanya. Kaya mawala man ang kanyang ketungin o hindi, mananatili itong mama na nananalig kay Jesus, na ngayon masaya niyang nakaharap. At ito rin po yung siguro sa atin ng Ebanghelyo. Na siyempre tayong lahat po rito, kapag tayo nagkasakit, pag tayo naghihirap, siyempre, lagi nating dinadasal, sana pagalingin tayo kagad ng Panginoon. Sana may doktor na kagad makakapagaling sa atin. Yan ang normal na ating gustong mangyari. Madalang lang siguro yung mga taong na
hayaan na lang ang sakit hanggang mamatay. No, whether physical, mental pain, no, or kahit na spiritual pain, no, lagi gusto natin ng ito'y mawala kaagad. Kaya ito pong ebanghelyo, ito'y isa rin pagninilay ukol sa paghihirap na ating mga nararanasan. Ito isang maganda rin pagninilay ukol sa mga pain and sufferings natin sa buhay. Kasi sa experience natin, di naman lahat ng mga dinudulog natin sa Panginoon para kanyang tinutugunan ayon sa ating kalooban at kagustuhan. Halimbawa, yung mga may sakit na aking maraming pinupuntahan, mayroong gumagaling, pero mas marami yatang hindi gumagaling. Paano kung ganon? Hanggang sa papanaw na lang itong mahal sa buhay. Hanggang din na lang tayo gagaling. Alam niya, maganda pong pagninaya ng buhay ni Saint Bernadette of Sobiru. Kasi siya, bata pa lang, sakitin na, salonera siya. At hindi lang salonera, mahirap din sila sa buhay. Mahirap ang pamilya niya. Pero hanggang kamatayan, yan ang kanyang naranasan, ang hirap sa buhay, ang sakit. Ang dami niyang sakit. Nang minsan daw po nung nasa kumbento na siya, ng mga madre, Sisters of Charity of Nevers yata, yun. No? Tinanong itong isang mga bisita kung aware si Bernadette na yung tubig sa Lourdes na siyang nagpasimula. Yung bumukal na tubig, nagpapagaling. Kung aware siya, at kung pwede siyang pumunta doon para gumaling siya sa kanya sakit. Pero ang sagot daw po ni Bernadette sa mga bisita sabi niya, hindi na kailangan. Kasi ang aking gawain ay ang magkasakit. Sabi niya, ang harapin ang aking sakit. Imagine, itong si Bernadette, tinignan niya ang kanyang sakit bilang gawain. Para bang binigay ng Diyos sa kanya itong gawain na to, ang magkasakit, ang maghirap. At kay Bernadette po, sa kanya isang tanong bakit may paghihirap? Bakit may sakit? At ang sagot lang po niya sabi niya, pure love. If it is pure love, there should be suffering, sabi niya. Hindi pwedeng maging pure love na walang paghihirap. At sabi niya, pag daw pinagninilayan niya ang krus ng Panginoon, natatanggal ang kanyang sariling mga paghihirap. Ibig sabihin, much greater ang pain ng Panginoon kumpara sa kanya. Kaya parang nawawala yung kanya. Kasi walang sinabi ang mga paghihirap niya sa mga paghihirap ni Kristo. At sa atin din po ito, magandang pagnilayan sa ating mga naranasan ngayon. Ngayong dumadaan tayo nitong pandemic. Kasi maraming nawalan ng trabaho, may naghihirap, may nagkakasakit, may namamatayan. Ito. At si Bernadette po ay isang paalala sa atin na sa kabila ng ganyan, we can choose yung 200. Gusto nating mangyari sa sarili natin. Whether to be bitter or to be better. Yan ang pwedeng pagpilian pag tayo nakakaranas ng mga paghirap at pasakit sa buhay. Ang tayo maging masungit, bitter, or maging mas mabuti, better. At siyempre si Bernadette po ipinamakita rito ang kanyang mahigpit na pananalig sa Panginoong Diyos. Na kung yan ang kalooban niya, yung paghihirap na yon, siya nawa. Dahil naniniwala si Bernadette
Kung ano man ang pasya ng Diyos, yun ang the best. Amen. At ngayon po ating idulog sa pinating mga kahilingan, tayong lahat na binibigyan ng ngayon ng Panginoon ng isang magandang pagninilay ukol sa paghihirap sa buhay. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, dinan mo kayong kasalpantayanan, adarapat mayap. Ginoo, dinan mo kayong kasalpantayanan, adarapat mayap. O alanganggang pari, dininan meng daking kaya kang balayan, king kaya kang pangapari. Parati kesa ng midawan espiritual, a sakripisyong katanggap-tanggap king Diyos. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginoo, dinan mo kayong kasalpantayanan, adarapat mayap. Ipagkaloob mo kaya kami ring bunga ning kaya kang espiritu, ganaka, kamulob at kapibabatan. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginoo, dinan mo kayong kasalpantayanan, adarapat mayap. Ginoo, pasalan ni saning kaya kang kasalpantayanan ing biyemi. Apahayag mi sa iting kasalpantayanan, king lugod at king sablang kararaptanan mi. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginoo, dinan mo kayong kasalpantayanan, adarapat mayap. Magkapilit kesa nang maging masawop, king balang metong, king nanumang oras. Dinan mo king kapag malasakitan, king karelang kaligtasan. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginoo, dinan mo kayong kasalpantayanan, adarapat mayap. Ngeniya duwan tamo yung sarili tang kapagnasan. O Ginoong mayupayang totoo, papanatilian mo kaya sanang ligtas, king pamikasala, banketa, din kaya king pamisip, amano dapat, maging kalugod-lugod la kaya ka. Kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Dito po makasadyang mag-love offer. Magpila, tana po.
Panalangin kay pakamalang kapatad, banting kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo itindaon karanggamat mo, king kapurit ikaligaya ng kinlagyo, ning kaya kataming kasaplala, ing mabilag na Santa Iglesia. Oy paming miglalang, king kamatayan, ning kay kanganak, dinupig mo yung kay kaming kamatayan. King upayan iting sakramento, papanatilyan mo king mapamintu, king kay kang kaburian, hangga king kamatayan. Lakwan miya sana, iting yatu, kambening kapanaligan at kapayapan, at dasan mi naman sana ing kalam, ning kayang pamanyubling mebye. Iting anadon mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya ka antimurin, yat nayorem puso yun. makayat na no king Ginoo, Pasalamatan tayong ginu, a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratit numang kalinoy pa, Diyos kingalangang lubos mayupaya. Mo kailangan ing kapuryan ay payabot na keka, ay payabot mi keka, uling iti, makaragdag king kalam mo. Ingyan pang ming kapasalamatan, kalam yan namang ibat keka. King babye mong ming kapuryan keka, ikami mo naman ing makinabang, at ikami mo rin ing susulong. King kekang grasya, kapamilataning pakamalan mong anak. Ulinita kang beri sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok nang, ngaming babye, kapurian kekam. Banal, banal, banal ya ing Ginoo, Diyos amay paya, mipnuying banwa ating yato, king kaya kan ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad ya daratang kinlagyon ing Ginoo, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyaralang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daon kusang loob, king pamaylasa at kamatayan. Kinwaning tinapit, te pasalamat siya kaya ka. Pira sunod binyene ka rin kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan at kanan niya. Itiing ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang te pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Itiing kalis yung kanakong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kay kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapat niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo Medea, i Cristo sinumpia, i Cristo datangya, datangyang masibayo. Inyang inigagakan mi oy pa, ing kamatayan. At pamanyibli na may biya ning anak mo. Darami kaya kay ting tinapi ning biya ting kalis ing kaligtasan. Naiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban biganap yung ilugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman din kapatid ning Pepainawan at maninayang sabling niya, lalo na rin talasuyo mong giyamong Jason, Marcelino, Elmer at Marius, kambe din Anacleto at Arlene. Ading alapang mayang nabi, tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyalang anggap. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose keng esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kay malumong kaburian, king kakabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak.
King kapamilatan ng Kristo, kambihan at kaya, ipang mayupayang tatu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman King alangangga. Mapaminto king amayan tera pangabos at bibog kimbalan ng tarub, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Ipami. At subanwa, misamban yung lagyo mo, datang kaya kami kiriyan mo, mi pamintuan in loob mo, kaya solip, antibanwa, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiyem mo kaya kami king aldo ngeni, apoy patawad mo kaya kami di salam mi kaya ka, anting pangamatawad mi karmi kasala kaya kami, mo kay pay Saul king tukso, nun ikabos mo kami kisablang marok. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasawpan ing kaya kang pakalulu, parati kaming may kahabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang manyanaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapanghabos. Uling kaya kaing kiriyan, ating kayo pa yan, ating ligaya manggaman king galananga. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Ay mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, ing laban mo yung kasalpantiyanan ing kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka anti mo rin. Ante pong may kakapatad, may pupugayin tamang yaning kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan. Kapayapan, kapayapan. Kordero ng Diyos. Aminalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, aminalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, aminalako king kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kami ing kapayapan. Yung kordero ng Diyos, aminalako king kasalanan ng yato, nang tamang mayawas king apunan ng kordero. Ginoo, ay ako matangpantanggap kaya ka, dapat agkasaming amano mo at kumayap na ako.
siklod tamo po. Panalangin kang San Jose, itamongan po. Bapo talalingap ning talapagligtas, esposo ning Juan a Birhen Maria, kaya ka in Diyos penibala ni ing anak ng bugtong, kaya ka in Maria, binili na ing kapanaligana. Kambe mo i Kristo, mi katawan niyang tao, Juan a San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang ipa, at tayran mo kami king daklat ning biye. Aduan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu, apong sikanan pilubluban, at ipanluwalo mo kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamongan po. O mapamakalulu, ampong mapagmalasakit tay pami. Lalapit kami kaya ka, kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi kaya ka ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal at kasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakal at tao. Adwan mingi ni kaya ka, ing baligdan mo kaming mipmun lugod, at iyat may kaya kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot mi kisakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mititukan, manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi laring pekapumning pambansa at lokal, banmamili at salila mo, karetang bakunang totong makaligtas, kaniting sakit, at inggawan dayti e makasalikot, at bukod mong para king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laring Dr. Narcis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, e mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laret ang lilingap karela, pagkalaman mo lang alalanggang kapainawan, detang mayaw na biye. Pagkalam mo kay kami ing grasya mo, kareting masakit at panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king kakayap ding sabla, at ban makasawap kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang paulin ning masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabyus kaming alang kasasakulan kaniting krisis. Layon tayrana kami king pamagbayong lub at kabanalan. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay indunin Diyos. E mo sana pisawili ing aklismi kaya ka, king kagulangan mi. Nunay bagkus mo kami kabus king sablang panganib, o maligaya at kanumanan na Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, king pamananggap mi, karating banal na misteryo, ding pangako, ning alang kapapusan na biye, antabayanan mo kami, king malugod mong saop, king oras, ning kamatayan eh.
ipagkalog mo yung magwagi kaya sana, karing kekeng kasalang. At idala mo na keman king alanganggang kapayapan, king ligay ng kekang kayarian. Itingan na doon mi, kapamilatan ang Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya ka antimorin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may tuto. Ang iba, ang puning anak, ang puning banal Espiritu, Amen. mayari ng kaya katang kapag masusyan, niya may tanangining, luguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat King Diyos. Dakal po salamat at maya poras kaya kayo magandang araw. Marami pong salamat sa lahat.